Luke chapter 12 verse 1 to 56. Khwnai tongjabainai khapani kichingrok, takhuk bukhukrok, mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni bumung kwthar bai o langmani khorang pandao norokno kha kuphur bai lamsokjao. Chwng tabuk Luk swimani kothoma kahamni berem 12 o sok phaikha. Chwng o berem 12 no khwnalaianw. Bo Pharisairokni chuanno katinani kok phwrwngkha. Rang gwnang sani rwngthoma, kailai pandani rwngthoma, sagrirokno kiphilwi phaimani koktwma, bo baithang borokno mwthangnai hwnwi sakhlaimani, rang gwnang butuani rwngthoma, akhongrokno chwng o berem 12 o khwnai mannai. Swkang suri nalaigrana phaidi. Nokhayung bai hayungno taknai chwngno hamjaknai chini Apha Kaitor. O jorao nini khairokmung chwng sano, nini hamjakma chwng sano. Chwngno mwthangnai Jisu Khristoni mungwi nini bwskango phaijao nono khulumo. Khwnai tongjanai kichingrok takhuk bukhukrokno nwng tini baithang kok sadi. Nini hamjakma nwng cross sakao suplajagwi khachijagwi butharjakmani kokno, nwng thangwi bachawi chuknohao kalangmani kokno, nwng kiphilwi phaiwi nini bororokno twlang phainani kokrokno, o kothoma kahamno yachagwi manani nini Phola Kwtharni phan sanjao. Jisu nini mung bai sano. Amen. Khwnai tongjabainai khapangni kichingrok, takhuk bukhukrok. Chwng Luk swimani kothoma kaham berem 12 o sok phailaikha. Haiphano thangnai pandao berem 11 no paisok yani kokrokno swkang khwnai nalaigranai. Abo kheno Luk swimani kothoma kaham berem 11 ni tangtham 17 ni simi khwnalai thanglaianw. Aro Subrai Jisu Khristo Pharisai bai kerong phwrwngnairokni chayano phunugwi rwmani koktwma chwng mano. Phaidi khwnalaina. Jisu o kok sabai kheno Pharisai khoroksa bono maikhopsa charwna hwnwi kobok phaikha. Hakhe bo nok bisingo habwi chana achukha. Chana swkang Jisuno yak suma nukya wngwi a Pharisai uanajakkha. Abo baino Subrai bono hai hwnwi sakha, "Norok Pharisairok, norok mairang lotano saka saka simi se huo. Ayang le bwkha bising bising norok buini manwi sekna mang se uansugwi tongo. Buini hamya khlaina mang se uansugwi tongo. Bepotarrok, sakano swnamnaisa Kaitor bo bisingni bo swnamnai haiya diba? Tamo khe mairang lotao tongmano kwrwirokno rwdi, hakhe se norokni bebakno sap sutra wnganw. Pharisairok, norok bwswk se hamya sitrano, norok banta, usundwirok tei bebak dalokni kaichio kaisa Kaitorno rwi tongo. Yang le buino soi khe nainani, Kaitorno hamjaknani abo khe norok samung se nangjaya gwja. Abo twirokno khlai twino omo hai khebo tongthai klaio. Pharisairok, norok bwswk se hamya sitrano, norok thumnogo buini sai bwskango achukna naio. Hathi habarogo bui bai khulumjakna naio. Norok bwswk se hamya sitrano, norok wngkha simalwng hwnwi saiman yai bororok himlai tonglaimani abo twi simalwng hai." Kerong phwrwngnai khoroksa bono hai hwnwi sakha, "Hodakra, o kok saui nwng chwngno suda lachirwi rwkha." Jisu hai hwnwi sakha, Kerong phrwngnairok, norok bo bwswk se hamya sitrano! Norok buini phikungo poja hilik hilik boksai simi rw-o, chubana hwnwi le yasichuk bai sudano erwi nai ya. Norok bwswk se hamya sitrano! Norokni chuchusong aswk diyari butharmani, norok a diyarirokni mangkhorno naithok naithok khe snam lai-o. Norok abo hai'-no norokni chuchusong samung tangmano kaham hwnwi gosi-o. Borok khe diyarirokno buthar kha, norok khe simalwng snam kha. Aboni bagwi Kaitorni elem hai hwnwi sa kha, "Ang borokni thani diyari bai ani kok sanairokno rohor anw, borok baksano buthar anw, baksano satok anw. Abo bai'-no sirisitini simi aswk diyarirokni thwi kochok rwmani majra tabukni bororokni sago klainai. Abelni simi mariwi haya bai nokthar kwcharo butharjaknai Jakariani thwini majra tabukni bororokni sago klai anw. Ao, ang norokno o kok sa-o, tabukni bororokni sagono bebak majra klainai." Kerong phrwngnairok, norok bwswk se hamya sitrano! Elemarokni surani norok yapha nai ton kha. Norok bo bisingo hap ya, hapna nainairokno bo hap rw ya. Jisu aroni ongkhorwi thang kheno, Kerong phrwngnairok tei Pharisairok bono seja lai kha. Bo thaisaswk kok chaya sa khe, bono khwi-o kwcha rwna hwnwi borok bono podre pod kok swng lai kha. Omo wng kha Subrai Jisu Khristo aphuru molni tongtharni bokhorokrokno chaya rommani. Saimaya tabukni molni tongthar bokhorokrok, mwtaini mungwi, Kaitorni mungwi chongjakrok, samung tango hwnwi gosinairok, phwrwngo hwnwi gosinairok, borok amtwi hairok de wng tongbaikha. Phatra buino bandenai, saka khe kaham, bising khe sitrama, saka khe milik, bising khe mwnamma. Borok sitra thaksukjak, seler, bakua, buino bandenai hai de wng tongbaikha. Saimaya, tumungno Pharisairok hai bwkha kwthwng tongkha khe mwthangjaknani tei lama tonglak. Khwnai tongjanai khaphangni kichingrok, takhuk bukhurok. Tongthar borokno mwthangya, tongthar twiphangrokbo borokno mwthangya. Phiyaba kros sakao suplajagwi khachijagwi butharjaknai Jisuni thwi kwthar se nono ano chwngno mwthango. Chwng phaidi, Luk swimani kothoma kaham berem 12ni tangsani simi khwnai thanglaina. Tangsao tam hwnwi swijak tong, phaidi khwnalaigranai. Sai sai borok kuthum phaima bai yakung bai yakung se kaphiklai tonglaisio. Jisu aphuru bini sagrirokno simi hai hwnwi sagra kha, "Pharisairokni chuanni bagwi hus khe tongdi. Abo phatrarok bai hus khe tongdi," hwnwi samani sei. Kholobwi tonjak phiyokjagano, kotonwi tonjak sijagano. Abo baino norok mwnago samano pohoro khwna rwjagano. Norok besero tongwi khunju serek serek khe salaimano kami kamio chirikhogwi sajagano. Kichingrok kholopjak tonglak. Subrai Jisu Khristo wngkha pohor. Mwnago hwnkhe se kebo nuglak, siniglak. Pohoro jotono sinijak bainai, jotono nukjak bainai. Aboni bagwino Subrai Jisu Khristoni thani koinene khe se khorok bomwinai bwkha kiphilwi phaithai tongo. Sinijaknani ta muchuk thung kebo. Bisingo tongmani thung phataro tikhlai chirikhogwi sajaknai hwnwi sao. Baksa baksa borok sumsokno kholobwi tongna naio. Kholob rwrwk, abo mwnam rwrwk, teibo bui siri rwrwk. Aboni bagwino Kaitorni thani Subrai Jisu Khristoni mungwi nakar sanmani bo hai lama kaham tei kwrwi. Tamni khe Subrai Jisu Khristono lama, kubui tei mwthangnai. Bono karwi Apha Kaitorni thani thangwi manya. Subrai Jisu Khristo boni samung teibo kotor kotor tangmungno chwng o berem 12-o mano. Luk teibo kok kwtal rokno phan rwi swikha. Oro wngkha, omo twi jorao wngkha rasai rasai borok boni loge phaibaimani aphuru. Rasai rasai phularok mokol nukkha, yakung yak manyarok mankha, nathongrok khwnabaikha, kok manya kok sakha. Aswk khe borok bangkha, baksa kase kaphekjak baisio. Aphuru Khristo bororokno Pharisirokni phwrwngmungrokno twiwi khoraiwi rwkha. Boni sagriroknobo khorai rwkha. Pharisirokni phwrwngmung wngkha Soitanni samung. Pharisairokni tongmung phwrwngmung wngkha tongmung phatra, saka kaham bisingo hamya. Sakao kaham bisingo khe dusebe hai. Tabukni tongthar twiphangroknobo omo hai kheno wngwi tongkhna hwnwi ang khakao. Tongmungno haising tongkha khe jora tongkho, Kaitorni bwsoi majra klaina swkang bwkha kiphilwi nakar santhwng. Chwng berem 12-ni tang 4-ni simi porwi thangkhe chwng nuknai tang 7 jora. Subrai Jisu sao, "Takhukrok, ang norokno o kok sao. Mangno simi butharwi mannairokno ta kiridi. Aboni sai bara borok tei mungsa phano khlai manya. Sabono kirinai ang sai rwgana. Kaitorno simi se kiridi. Bole butharwi paibo haino hojlango khiklai rwi mano. Au ang sao, bonono kiridi. Chwrwi maba lepnwi baino phalwi manya de? Omo twi chwrwirokno suda Kaitor masano phano pokya. Norokni bokhorokni bebak bwkhnai sudano bo lekhajak. Abo baino ta kiridi, chwrwi kwbangmani slai norok teibo torkugo." Chwngno thung sio. Chini bokhorogo khwnai kwbangma tongo. Baksa khwnai bangya kwrwi tongo. Haiphano khwnai tongo bokhorogo hai se kok. Tong bwswk tong, chwng nokphangrokno saimaya. Phiyaba Kaitor saimano. Oro Subrai Jisu sana thangmani kheno Kaitor norokno thung sio. Hui tonjak bo saimanya amtwi mungsa phano kwrwi. Aboni bagwino Kaitorno se kiridi. Borok khe mangno simi se bwtharwi mano. Kaitor khe mang bai phola bai thung bwtharwi pai mano, sokomor sogwi pai mano. Hakhe Subrai Jisu Khristono gosi khe tamo wng, gosiya khe tamo wng, abono bo phwrwngmani kok chwng berem 12-ni tang 4-ni simi nugo. Ang norokno o kok sao, Subrai Jisu sao, luku bwskango ano gosi khe Kaitorni suarirokni bwskango borokni sajlabo a borokno gosinai. Phiya luku bwskango ano gosiya hwnkhe Kaitorni suarirokni bwskango borokni sajlabo a borokno siniya hwnnai. Borokni sajlano hamya sanai borok bo nakarjagwi phano mano. Phiya Phola Kwtharno hamya sanai borok tei nakarjaglak, hwnwi Subrai Jisu Khristo sakha. Kaitorno hamya hwnma bai bo chaya wngya phano wngwi mano, nakarjagwi mano. Boni bwkhani bumul simi se sinijago. Phola Kwtharno hamya sanai ni kheno tei nakarjak ya. Subrai Jisu Khristono Kaitorno sejai phano tongwi mano, nakarjakna phano tongo. Phola Kwtharno sejanai borok tei kwthang tongphuru bo nakarjak ya, thwi thangbai pai bo haino nakarjak ya. Chwng tei kisa bwskango thanglai khe tamo nuk hwnmale rang gwnang ni kok rwngthoma khwnao. Tamo wngkha saiman? Khwnalaino phaidi oro tamo wngkha. Bwtang 73 ni simi. Luku bisingni khoroksa Jisuno hai hwnwi saka, "Hodakra, apha kwlangmani rang ri rokno ani bantano rwdi hwnwi ani takhukno sagra di." Oro bujsoi khlai rwdi hwnwi se a borok wngsai tongphaikha. Jisu hai hwnwi sakha, "Takhuk, norokni buj thumna bagwi eba norokni rang ri banta khe rwna bagwi sabo ano chongkha ba?" Hakhe bo lukuno hai hwnwi sakha, "Sisai tongdi, potre pot lugur bai hus khe tongdi. Tamni hwnkhe gwnang phano wngthwng, rang ri bai simi borok kaham khe tongwi manya." Tabukni molo bororok manna akarmani abo belai khe nukjagwi tongo. Rang ri ni bagwi nai belai khe bororok akaro. Rang gwnang khe tongna bagwi samung tangwi ajemani abo belai se kaham. Phiyaba manna akarmani abo belai hamya. Abo sumsok. O sumsokno nwng nukya, phiyaba abo belai khe hamya. Abo se teibo dorokuk, sumsok dorokuk. Assisi-ni Saint Francis sakha, "Manna akarmano karwi bororok tei joto sumsoknono ani thani gose laibaio." Bono khe gosiya hwnwi sao bo Saint Francis. Akarmung abo kisani ya. Chwng teisa swkangwi thangkhe tamo nuk hwnmale Jisu aphuru o rwngthomano borokno sakha, "Gwnang khoroksa tongmani, bini panthoro belai khe mai hamkha." Hakhe bo hai hwnwi uansukha, "Aswk mai kwbangma tongmani tongthai se kwrwikha. Ang tabuk tamo khlainai?" Bo kha bising bising hai hwnwi sakha, "Ang samung mungsa tang siyana. Mai tonma nogrokno, mayam nogrokno swbai kotor kotor khe tang phisinai. Arono a mai bai rang ri joto tisa bai siyana. Talikha kahamsa hwnwi ang sakno sasinai," hwnwi bo sao. Bisi kwbangmani bagwi tabuk tisa baikha. Lengla sidi, cha sidi, nwng sidi hwnwi nai. Ayang le Kaitor bono a horono himsiri hin tilangwi thangkha. Mai, mui, rang, ri rungwi hao kwlangwi thangma paikha. Khopsa phano ma chalangliya. Butua hwnkhe kaisa se ma chanai ma nwngnai hwnwi akaro. Abono Subrai Jisu sana thango. Aboni bagwi bo sakha, "Kaitorni thani kha berai tongdi. Toksarokno naina ba, borok rabo raiya, kabo kaiya, mayam nokbo kwrwi, haiphano se Kaitor borokno sabrum brum charwi tongo. Khumno naidi, borok haino naithok khlai baro, phungo bar khe sarigo babrai. Abono se Kaitor Solomonni slai naithok kukrwi tongkha khe norokno tei bwswk se naithok rwya wngno. Aboni bagwino chuknohao se rang ri khatidi, rang kahamno, rang hamya wngya. Phiyaba rangno manna bagwino akarmung abo se hamya. Rangno de torjak kuk Kaitorno. Kaitorno se torjakukdi, rangno ya. Rangni seleng tangdi. Abo nono warphinai. Chwng tamo nuk tei kaisa hwnkheno tal kwrwng selengrok hwnwi sao. O rwngthoma Israil dophani bagwi sajak phano abo Khristoni mothani koknobo sama klaio. Khristo o hao kiphilwi boni ha songsaphru, boni motha hani rosai tlangjak se omo hai khe tongnai. Kailai pandani rwngthomao Subrai Jisu Khristo tamo hwnwi sana nai hwnmale, bo jephru kiphilwi phaio, aphru baksa borokni thani sikok hai wngwi tepsa khe bo phai phano, baksani thani khe bo nukjagwino phainai. Baksa saimanglak, tangwi hwnwi borok jugal sokya hwnkheno saimaya wngnai. Jugaljak naisingjak borok le Khristo phaiphro sikok phaijak twi khe phaijaglak. Khwnai tongjanai khaphangni kichingrok, takhuk bukhukrok, Subrai Jisu Khristo kiphilwi phainai o kok kubui. Subrai Jisu Khristoni bagwi kaklaimungni kok bo samani. Subrai Jisu Khristono poito khlainairok borokni nogo kaklai phuilai, kok gothok laiya, walai suklai wnglaimani kok. Tangwi hwnwi jephru borok nwng ang chwng jotono Subrai Jisu Khristono baithangni mwthangnaisa tei bubagra hwnwi yachago, aphro chwng Soitanni yakni yogwi phaio. Aphro kheno nokni borokrok Soitanni yakni borokrok bai chwng kha phellai thango. Aboni kokno Subrai oro sao. Phaidi, chwng bwskangni pandarogo teibo srai srai khe salai sino. Kaitor hamari rwsithung je chwng samano. Amen.